and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Alvin, Aneja, Adrian and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Laika Dian David, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Eric Pantig, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, Christopher Dungo, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil, John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Majel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April AJ, Annie Camille, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ang Hinco, Rolando and Catherine Sebastian, Jose, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo, Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora, David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Hinco, Tonton Torres, Sebastian family, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao. Para pu king birthday da ri Nikki Rose Bautista, Pilar Ocampo, Salve Hinco, Claire Go, Escolastica Giao. Para king makapasubaling kayaduan nandi, Wendell and Alma David, Humphrey Heroso, Veronica De Leon, Sebastian Salazar, Corazon Mauricio, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, pamilya nang Apung Ading, Manlulu family, Giao and David family, Abreta, Ralph and Raymar Manlutak, Joel Malit, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Abner Eugene Gosum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Agnes David, George and Marilyn Hinco, Mark Henner, Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abande, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon, Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Rene Venus, Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Rizalin Venus, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Angel Kayanan, Grace Kayanan. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Trinidad Lampasa, Gladys Abancio, Lourdes Escabillas, Iris Pasha, Juanito Cruzada, Purita Carlos, Leonora Manlulu, Davion Malix Arevalo, Romeo Cruz, Aida Misa, Jesus Estrella, Corazon Mauricio, Lenny Carreon, Edward Manlutak, Ricardo Sia, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Fernan Clemente, Crisanto Tarok, Lucia Flores, Karen Bautista, Marcelino Lagman, Jean Caburata, Raquel Culala, Gabriel Ragonesi, Tita Chonco, Catalina David, Araceli Valerio, Nita Cortez, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntalan, Rebecca Clemente, Virilio David, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan da ring kaladua da di Reneo Gosum, Rosalina, Julieta, Paquito, Eddie, Ponciano, Simeon, Getulio, Melrose, Gloria, Bernabe Senior, Angelito, Mercuria, Rolando, Juan, Dominga, Tarcisio, Belen, Salvador, Orlando, Main Gosum, Cristina, Eduardo, Romy, Manya, Lucina, Aurora, Felipa, Pedro, Enrique, Roselina, Elena, Romel, Helen, Corazon, Raimuna, Macario, Eleuterio, Maximina, Albina, Emerenciana, Amelia, Lucina Taruk, Medardo, Romeo, Domingo, Raquel, Mariano, Estolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Jose Apolonia, Fernando, Kisha, Remigio Senior, Pablo Senior, Margie, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catelina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benecio, Corazon, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Victoria, Pablo, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Orit, Obstin, Nathaniel, Abel Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Jovi, Karel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulina, Patricia, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcel, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Jose Marie, Filomeno, Robert, Coronel, at para karing anggang kaladuang mangailangan panalangin king purgatoryo. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para karing dakal a pamikatagun, a e taya pigdulapan i Jesus karing panaun a menatili ta king karalumduman, mipampanantapan iman man, pauli na ning problema, pauli da ring kekatang pigagap, at pauli ning kasalanan. Para karing pamikatagun, a e tamu migdulap king lupa nang Kristo, manyad tang kapatawaran keya. Ginu, manibat pa king milabas a panaun, pepakit mu ning magligtas mung upaya karing bansa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing matapat keka, pengaku mu king ing karelang lungkut, miyali lang tula, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang sasaup kekaming makatalastas karing amanu ning Anak ning Tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, parati ke sanang makayibie kapasalamatan keka, pauli ning pamibangun mung papunta king ligaya kang Kristong Ginu mi, uling ikami ing keyang balayan, at karake king kaligtasan a pigtagumpe na. Ya a mabibie at magari kambe mu't ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Meko ya Atenas i Pablo, at tinaglus ya Corinto, karin ne atagpuan ing metung a Judio a mayayaus Aquila a tubu Ponto, a karatang-ratang pangibat Italia, kambe ning kayang asawang Priscila, uling pepalakuan no Roma ning Emperador Claudio ring sablang Judio. Delawan nong Pablo at melaus yang mekipanuknangan at mekiabe megobra karela, uling kalupa no kapanintunan, mangawalang tolda. Mekiargu ya king sinagoga balang aldo Sabat, amuyutan nong pare-parehu ring Judio at Griego. Inyang dinatang la ri Silas at i Timoteo ibat Macedonia, telaga nang Pablo ing mabilug nang panaun king pamanaral king amanu ning Dios. Patutuanan na king arapan da ring Judio king i Jesus ya ing Kristo a mipangakung datang. Inyang selangsangan de at memagsalita lang laban kaya, pigpag na ing alikabuk king imalan na bilang tutul laban karela at ngana, "Nung mipahamak kayu, ala kong pamarsalanan. Nune mu ing kekayung sarili, ala na kung pakibatan, manibat ngeni karing paganu ku munta." Inya likuan na la at mekituknang ya king bale ning metung a paganung milagyuan Ticio Justo, tau yang sasamba king Dios. Kasiping ne mu ning sinagoga ing bale na. I Crispo, ing pamuntuk ning sinagoga, meniwala ya king Ginu, at pati na ing mabilug nang pamilya, at dakal la ring aliwa pang tau karin Corinto a mekiramdam king amanu. Meniwala la at pepabinyag. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, pakibat ta pu. Ing Ginu, pepakilala nang tune ing pamagligtas na karing bansa. Ulitan taya pu. Ing Ginu, pepakilala nang tune ing pamagligtas na karing bansa. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Ing Ginu, pepakilala nang tune ing pamagligtas na karing bansa. Pisyag ning Ginu ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pangaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing Ginu, pepakilala nang tune ing pamagligtas na karing bansa. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing Ginu, pepakilala nang tune ing pamagligtas na karing bansa. Talakad tamu pu. Alleluia, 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 alleluia. Nung mipasubli na kong mie kayagum nang Kristo, sukat yu lang panintunan detang bage atsu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo, makalukluk ya dane wanan ning Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimun. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Saguli na mu, e yu na ku akit. At kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu. Ngarang mipapagsalita ring mapilan karing alagad, Nanu kaya ing buri nang sabian king, Saguli na mu, e yu na ku akit, at kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu, at munta ku king Ibpa? Nanu kaya ing buri nang sabian ning, Saguli na mu? E tamu aintindian ing sasabian na. Balu nang Jesus ing buri reng kutnan, inya ngana karela, Iti wari ing kukutang yu, nung nanu ing buri kung sabian tungkul king sinabi kung, Saguli na mu, e yu na ku akit, at kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu? Ing katutuan sasabian ku kekayu, tumangis kayu at lungkut, dapot ing yatu tumula ya. Lungkut kayu, dapot ing kekong lungkut miyalilang tula. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Wa. Balamu ya pung raw ing keng ebanghelyu ngeni, ne. Sagli na mu, e yu ku akit, ana. Kaybat na ning mapilang pa, ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu, ana. Nya e akakit ya pu raw ngeni, ne. Magpainawa ya. Mismung ding alagad nang Kristo king ebanghelyu, magugulu la isip, uling e re aintindian ing Apung Ginu. Kasakit na pin namang intindian nitang, Sagli na mu, e yu na ku akit. Kaybat ditak nang panaun, akit yu ku. Nanu pin talagang buri nang sabian ning Apung Ginu, e ne? Ikatamu, aintindian taya ita, uling ikit ta na nanung milyari. Ne? Sagli na mu, e yu na ku akit, uling ikatamu, ikit tamung mate ya at mikutkut ya, at talagang e ta ne pinakit. At kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu, uling balu tamu, subli yang mie, at akit de pasibayung mabie i Kristo. Pero ding alagad e ra balu ita. Pero nung lualas me ing pisasabian, Anti na katamu namang sasadya niting ebanghelyu para king kapiesta na ning pamaitas na banua ning Apung Ginu a pagselebran tamu king daratang a Domingo. Sagli na mu, ngana. E ta ne akit, e ra ne akayabe i Kristo uling ume neng paitas banua. Pero ditak nang panaun at akit yang pasibayu, uling magbalik ya king makatakdang aldo. Nanung pawaga na niti kekatamu, kaluguran kung kapatad? Papakit na kekatamung Kristo ing dake ne ning bie kasalpantayanan, ing neng kai e taya aintindian ing Dios. Neng kai e tamu akakit nu na kata daralan. Neng kai atin datang king kekatamung bie, o na kayang buri ning Apung Ginu kaku kanine, nga mu. Atin datang king kekatamung bie at maralas deta pang talagang masakit at mabayat a karanasan. At sabian tamu, nanu kaya ang plano na ning Dios kanine? Neng kai, maglupa yang konsuelo de bobo itang sabian tamung, ay, dinatang ini, uling atin yang buring ituru kaku ing Apung Ginu. Dinatang ing problema ngeni, uling balu ning Ginu agyu keng lagpasan. Uling balu ning Ginu, kapamilatan na niti, lalakas ku. Uling balu ning Ginu, kapamilatan na niti, sisikan ku kasalpantayanan. Pero deta, kekatamu na la mung sasabian, isipan karing kekatamung kaisipan at potang buri tamung panamdaman, atin ngang planung malilyari karing eganaganang iti. Pero nanung sasabian nang Kristo? Sagli na mu, e yu na ku akit. At kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu. Kaybat ning ditak a panaun. And that is the most crucial part. Ne? Itang ditak a panaun a ita, pilatan na nitang e taya akit at akit tayang pasibayu, itang pilatan a ita, pekaimportante yang dili. Uling karin, ketang espasyung ita, ketang lugar a ita, adwa na ning Apung Ginu kekatamu, ing pabusten tayang maging Dios. Let God be God. In that in-between. Ne? Karin ya naman manibat itang kekatang sasabian, "Bahala na," nga mu. From the word, bathala. Potang bahala na nga mu, panibala mu king Dios, king bathala, ing sabla. Itang espasyung ita, bie me king Apung Ginu, bang gawan na ning Apung Ginu ing sukat nang daptan. At ika nang gawan mu karin, palalaman mu ing kekang kasalpantayanan. Maniwala ka ketang sasabian at pangaku nang akit yu kung pasibayu. Datang at datang ing panaun a akit yu ku. Datang at datang ing panaun maging malino ing sabla. Datang at datang ing panaun a misubli ing kekayung tula. Ketang pilatan a ita, isundu tamung magobra, isundu tamung mibiebie, ketang pilatan a ita, isundu tamu ing mayap tamung gagawan, palalaman ing kekatang kasalpantayanan. Bakit? Maniwala tamung ing Dios, e na katamu paglokuan. Oras sinabi nang, "Ditak na mu, ditak mung panaun at magbalik ku't akit yu kung pasibayu." Buri nang sabian, daralan ka mang kapagsubukan, daralan ka mang kasakitan, e me man akakit, mipampanan ka man panimanman. Maniwala ka, uling e na ka paglokuan, misan akit mya mu naman. Datang ing panaun, mibalik ya. Amen. Kapatad, aduan tamu king Dios ing pasiknangan na ing kekatang kasalpantayanan at lugud, nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, nasa mung idala ne ning keyang iglesia king kayang kaganapan ing magligtas mung obra. Bustan mung akit da ka karing kekaming obispu at pari, agyamang atin lang kapintasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, ing sablang kayupayan manibatan keka. Bustan mung mamintu kami, e anting makina, e pauli ning takut, nune simpling pauli ning lugud keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung mapamakalulu, aldo-aldo akakit mi la ring sablang uring tau a miserabli at binang kalulu, dapot e mi la arapat ding malang depatan mu. Bustan mung apapagobran mi la ring mapakumbabang mala ning lugud at kasuyuan para karela, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung malugud, panandaman mi ing magdili-dili kami, lalung-lalu na karing penandit ning kaligaligan at lungkut. Uli nita, bustan mung damdaman mi ing kekang pangayatsu, lalu na karing oras ning kasakitan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan at ganakan tala ring dakal a taung manyad karing kekatang panalangin. O Dibinung Ginu, e ke migit mayap karing kekang apostol, e mu ke sa lalakwan, nune parati mi sang panamdaman ing saup ning kekang dibinung presensya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung kordero, mete ya ban e tamu lugud na e mu nalu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain at panalangin. Gawan mu ke sanang karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, kapamilatan ning pamamatawad mu karing kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyo paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu't alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua at yatu mipnu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, mapalad ya, mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne iti karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing tapat nang esposo, kayabe ding apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ngeni maus tamu king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Dake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad da kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. kasalanan king ipasinut na. Alleluia, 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 alleluia. Ding anghel karin patutuan da, pamburul karin atyu lapa. I Kristo kakung kapanayan mabie ya. Kekayu muna ne karin Galilea, i Kristo tune pin mabie ya. Ari mi matagumpe pakalulu ka. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ginu, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan niting sakramentu ning kekeng pangakabus, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iti pung anunsyo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia.